Social distance maintain ding, mun khat a tampi om khawm lou ding. Dawr hong phei. Ya, tua dang nih a ging toh kiton a, dukan te kikhak sak ahi. Kota.